Jai hok, dhonnobad bhai Neboranjanore. Ecche Pusi Chakma ebong Sugoto Chakma dijonor subo logno, ortat Changma hoda. Jai hok, osubide nei. Ebade hong. Toi tara subo logno, oi bo hojai jana porbo bo. Ami prai somaptir pothe. Te bigoto prai 14-15 din age ami idu tin pur gocchei. Tin puror pasapasi ja kichu hoda batta ba kusol binimoy jiyen gocchei, sei mapik gurinei ecche, sei melagan ecche, ami bo hojai ecchei. To jai hok, te tomar sosolla bili, gabujje somaj, buro somaj, sorbopori olode goda susil somajore ami dhonnobad, sadhubad ebong kritoggo. Ebong sei somare amar Jonmosora pokkottun, amar Jonmosora parar pokkottun bekkunore ei melar pokke oine ba Jonmosora pokke oine antorik shubhechcha, obhinondon ebong nomoskar. To jai hok, bap lok, bei lok, ma lok, bon lok, te ama Changma ridi sudom mote ecche ami dol gurinei ei melagan ami suru hoite last porjonto indi porbobo prai puralli. Aro ecche ami bo nejanar pore aro sindi bagi porbobo serebongoi. Te jai hok, jara bo baide jeba, tumiyo jukko lo, ebong jara bo baide eccho bekkun ready oine ek somare gari udi adai somare sumuri jebongoi. To ei bidiredi hoito tin pur ejana hoite lone lo ecche porjonto hoito ei amar gabucche torobottun, buro torobottun, guardiano torobottun ba kono prokar se dhoronor truti bistruti judi oi thele, siyan ami toma sidu antorikbhabe siyan khoma prarthona ebong dukko prokash gorir. To jai hok, te Soisola Bil ebong Jonmosora para ek nogot jekke udir, te iyot ek olode tara jamei bo, ditiyo olode tara ma bappun, sei somare amar adamme paraille, ta somare olode toma adamme paraille, ekkan olode ek nogot uditte Changma hoda ujuri. Te iyan bhalo mondo, subide osubide, onukul protikul poribesh olode ei sob somoi olode pittimi bidire biddoman. Te siyeni olode onakankito bhabe siyan olode, olo siyan olode bhaggo hormo. Te bagiyan olode amattun nijor olode ei hormoano bidire ai. Te siyot olode amar ukko poribar ba bekti solibatte jene je ei adamme, somaj, tar pore rastro, tar pore olode dhormo ba bektigoto hormo, enjori miline olode bekkani mane siyan osomare ekkan ore ekkan dora docche gurine guri ja poregoi. Te guri janar pasapasi tarayo jahate Tusi ebong Sugoto tara jebhabe gotton tara dampotto jibon, tara icchettun duri tarar bondhone aboddo obak, tara jahate ami benne ashirbad je jeri jane te seri ami dei. Aro olode icche ei anusthanikotar ses iyanot tara ei jahate dole dale tara dampotto jibon suke santiye ma bap, sor sori, attiyo sojon, nonon, diyor, sala ba suondi, aju nanu jara agon bekkun doi jahate tara ei somonnoy gurine jahate hojpana, sroddha, somman ragene jahate jameibo ebong boubo tara bekkunor ashirbad ragene jahate soli paron, sedokke guri ami bekkuno pokkottun benne ashirbad didei, ebong ei sobabo pokkottun aro ami ashirbad dole hebaron bara guri bekkune aro guri di. Sei lokke mui bekkunore tinbar sadhubad dibatte mui hujuli gorongor. Sadhu, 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 tara iyegan sofol ok, sartok ok, ebong sobabo sej guribon. Te bobo bekkunore jebar hadaille ekkana made janai. Mamu, hakki, jedei, nanu, ei sebabe guri ekkan salam gore garai ami garit udibongoi, tar pore jebongoi. Te jara bobaide jeba tumiyo jukkolo, te ek somare gari ini puno punyo guri bekkune jebongoi. Te ei olode hoda en. To jai hok, bekkunore suge thago, gome thakko, aro dega obong. Te aro hoito porobottite judi bhaggo hormo obossoi siyan bondhon thebo, jedokkon poran baji thai, aro bo hoja ebong, hoito aro dibong, iyen thebo. Te iyen hone ho sobabo sej guribong. Bekkunore dhonnobad ebong namaskar.